Tere! Mina olen Triin Kivirähk, eripedagoog ja Tartu Ülikooli õppejõud. Ja kuna sügis on tulemas ja lapsed kooli minemas, siis võib-olla on praegu sobiv aeg rääkida natukene sellest, kuidas toetada neid lapsi, kellel õppimine ei lähe nii hästi, kui võiks loota. Hariduslikuks erivajaduseks võib nimetada neid õpilaste erivajadusi, mis tekivad neil õppimisest. Ehk siis, kui nad on koolis ja nad ei suuda teistega õppimises sammu pidada, siis seda võib nimetada hariduslikuks erivajaduseks. Neid on vaja toetada selleks, et nad saaksid õppida ja teistega sammu pidada. Ma siin kohal isegi ei ütleks, et mõni on tähtsam kui teine, vaid pigem tänapäeval võib öelda seda, et milliste erivajadustega õpetajad ja ka lapsevanemad siis rohkem kokku puutuvad, et missugused on võib-olla rohkem levinumad. Et koolis õpetajad kindlasti näevad palju neid lapsi, kellel on õpiraskused, kas siis spetsiifilised õpiraskused mingisuguses aines, näiteks on matemaatika raske või lugemine või kirjutamine raske või siis need õpiraskustega lapsed, kellel on kogu õppimine raske, et nende vaimne võimekus või mingisugune muu põhjus on tekitanud selle olukorra, et kõik ained on väga raskesti läbitavad. Aga õpetajad kindlasti kohtavad ka neid lapsi, kes ei püsi pingis, kellel on raske keskenduda, reeglitest kinni hoida. Võib-olla need, kes on lapsed, kes ei suuda sotsiaalsete normidega harjuda ja on sellepärast õnnetud. Et need on vast need põhilised erivajadused, mida tänapäeval koolis kohtab. Ajutise õpiraskuse põhjuseks on tavaliselt see, et laps ei ole saanud koolis käia mingisugusel ajaperioodil. Kas ta on siis haige olnud või on mingisugune muu põhjus, et ta kooli ei ole jõudnud ja iseseisvalt ei ole siis jõudnud ka õppida siis neid asju järele. Ning ajutise õpiraskusega on see asi, et tuleks kohe härjal sarvist haarata. Et kui laps jälle näiteks kooli tuleb pärast pikka haigust, peaks õpetaja kindlasti kindlaks tegema, et kuhu ta nüüd pooleli on jäänud. Et kas ta on saanud vahepeal midagi ka kodus teha või mitte. Et kus koht on, kus teda siis tuleb edasi hakata aitama. Ja vahel ongi ainult vaja, et õpetaja teda toetab ja natukene rohkem selgitab või peale tunde temaga rohkem tegeleb. Aga on ka neid juhte, kui on vaja näiteks laps suunata õpiabi tundi, kus siis eripedagoog või logopeed või õpiabi õpetaja siis teda veel eraldi aitab teistele mingisuguses aines või ainetes siis järele. Aga vahel on ka see, et see ajutine õpiraskus on selline raskema kujulisem ja siis on mõtekas ka koostada lapsele näiteks individuaalne õppekava, kus on siis ära näidatud, et missuguse aja perioodi jooksul ja kuidas ta siis suudab need ja neid teemad siis järele õppida. Aga põhiline on jah see, et hakata kohe lapsega tegelema, sest et ajutisel õpiraskusel on kahjuks see viga, et ta kipub minema püsivaks õpiraskuseks, kui temaga ei tegeleta. Kirjutamis, lugemise ja arvutamisraskused võivad olla täiesti liigitatud spetsiifiliste õpiraskuste alla. Ehk siis õpilastel muidu nad on koolis täiesti võimekad, saavad kõikide asjadega hakkama, aga võt just lugemine või just kirjutamine või just arvutamine on väga-väga raske.
Ja sel juhul on ka väga oluline see, et neid lapsi märgataks juba võimalikult varakult. Need tunnusjooned on nende lastel tegelikult olemas juba lasteaias, nii et ka lasteaia õpetajad võiksid seda märgata, lasteaia eripedagoogid, logopeedid. Ja nende laste puhul on tõesti kõige parem see, kui nad satuvad tugispetsialisti pilgu alla, eripedagoogi, logopeedi, kes siis saab hakata neid juba metoodiliselt aitama ja nõustama ka vanemaid, et kuidas lapsi siis omalt poolt toetada ja nõustama ka siis õpetajaid, et kuidas arvestada seda spetsiifilist õpiraskust siis kas siis selles eesti keele tunnis või matemaatika tunnis, aga ka hiljem teistes ainetes, sest need spetsiifilised õpiraskused kanduvad edasi ka teistesse ainetesse tihti. Käitumisprobleemide puhul on hästi oluline teha kindlaks, kui vähegi võimalik, miks laps nii käitub, ehk siis probleemi põhjus, sest et laps iialgi ei taha tegelikult meelega olla halb laps. Laps näitab probleemse käitumisega välja seda, et tal on paha olla mingisugusel põhjusel ja ta ei oska seda mingit muud moodi enam väljendada. Ja kui probleem ei ole väga süvenenud, ei ole muutunud käitumishäireks, siis enamasti see, kui me saame probleemi likvideerida või aidata kaasa sellele, et see probleem likvideeruks, siis me saame ka sellest käitumisprobleemist tegelikult jagu. Aga kui nüüd on natukene siis juba probleem süvenenud või ei ole nii lihtne, et probleem kaob ja siis ka käitumine muutub kohe ise, siis neid lapsi on vaja toetada ja nende sotsiaalset oskusi siis sotsiaalsed oskusi neile õpetada. Ja seda tehakse tavaliselt läbi positiivse kinnitamise. Ehk siis see, kui laps käitub nii, nagu me ei taha, et ta käituks, siis me ei pane seda tähele, ei anna sellele tähelepanu. Ja kui ta käitub positiivselt, nii nagu me tahame, et ta käituks, siis me kiidame teda, tunnustame teda. Ja see ei ole kindlasti selline protsess, mis on selline väga lühiajaline, vaid et on vaja kindlasti teha sellist samasugust tööd päris pikalt. Aga kui olla kannatlik ja positiivne ja uskudagi seda, et käitumine on probleemne, mitte laps ise ei ole probleemne, et siis ma arvan, et sellest saab jagu. Kindlasti ongi selles küsimuses endas natukene ka vastus olemas. Ehk siis tõesti on võimalus lastel õppida ka Eestis koduõppel ning seal ongi tavaliselt kaks olulist põhjust. See, et lapse tervislik seisund ei luba tal käia koolis, vaid ta peab siis õppimist või ütleme õppima siis väljaspool kooli, et kas ta on ainult kodus või suudab minna raamatu kokku või kuhugi sellisesse kohta, kus siis õpetajatega näiteks kokku saada. Ja teine levinud põhjus on siis just see, et lapsevanemad ei leia oma lapsele sobivat kooli või sobivat kooli õppekava, mis nende meelest nende lastele kõige paremini sobiks ja otsustavad oma lapsi ise õpetada.
Ja erinevus ongi selles, et koduõppe tervislikel põhjustel on võimalik siis, kui kooliväline nõustamismeeskond seda soovitab, siis on vastutus koolil. Kool, mille nimekirjas laps on, võtab kohustuse seda last ka õpetada. On kindlad tundide arvud, mis peaks siis lapse õpetamisele kuluma. Ja tehakse individuaalne õppekava, kus on siis kirjas ka, et kuidas last hinnatakse, kuidas ta edasi viiakse järgmisesse klassi ja nii edasi. Aga kui koduõppe on vanema soovil, siis on õpetamise vastutus vanemal. Ehk siis vanem hoolitseb sellest, et laps saaks õpetatud. Aga et õpetamine oleks siiski natukene kontrolli all ja ka ütleme vanem saaks tagasisidet, et selle kohta, kuidas õpetamine läheb, rääkimata lapsest, siis on lepitud kokku siis vähemalt pool aastas korra, kui laps peaks siis tulema ikkagi sellesse kooli, mille nimekirjas ta on ja näitama ette, et mida ta siis oskab. Ja siis kool siis annab hinnangu, et kuidas läinud on ja kevadel siis ka selle hinnangu, et kas laps saab ülekantud siis järgmisesse klassi. Nii et seal natukene vahet tõesti on. Neid lapsi on aina rohkem ja neid tuleb kindlasti aidata. Need lapsed on ka väga erinevad. On neid lapsi, kes on tegelikult juba lasteaias saadik olnud eestikeelses keelekeskkonnas ja nende puhul võib-olla ei olegi väga suuri probleeme või nad võtavad algklassides oma hoole all eripedagoogid ja logopeedid siis õppijabitundideks, kus siis arendatakse rohkem nende sõnavara ja lugemise ja kirjutamise oskust. Aga võib-olla isegi seda ei ole tarvis. Kuid on ka neid lapsi, kes tulevad kooli just sellest oma emakeelsest keskkonnast ja peavad hakkama õppima siis algusest peale kogu seda keelt ja lisaks siis ka omandamast õppekava. Ja siin kohal on tõesti erinevaid toetusmeetmeid tegelikult olemas. Nendele lastele näiteks võib samamoodi teha individuaalse õppekava, kus on näiteks näidatud, et nende eesti keele tundide arv näiteks on teissugune kui teistel, ehk siis näiteks suurem. Ja nendes eesti keele tundides võib-olla tehakse midagi muud kui siis tavaklassi eesti keele tundides, kui nad hakkavadki tõesti omandama eesti keelt täiesti algusest. Samamoodi võivad nad oma hoole alla võtta eripedagoogid, logopeedid, kes siis täiendavalt teda aitavad. Ja kui nüüd võtta natuke vanemad lapsed, et siis tegelikult on ka selline võimalus, et kui lapsed hakkavad õppima võõrkeelt, et siis need lapsed, kes on hädas juba ka eesti keelega, et näiteks võõrkeelt ei hakka õppima, vaid hoopiski saavad selle arvelt edasi eesti keele tunde. Ning lisaks on tegelikult ka selline kohustus koolil, et kui ühest keeleruumist on pärit selline 10-liikmeline või suurem grupp õpilasi koolis, siis kool peaks arendama ka nende emakeele oskust ja nende kultuurilisi teadmisi oma siis sellest rahvusest, oma kultuurist. Nii et selle peale on mõeldud ja sellised lapsi aina rohkem tuleb ja neid toetatakse.
Ning kindlasti see on selline tuleviku teema, millega tuleb aina rohkem tegeleda. Nii et kindlasti pead liiva alla ei saa peita, et tuleb need kõiki võimalusi, mis on kasutada. Ja kui õpilane läheb välisriiki õppima, siis tegelikult ta ei pea jääma Eesti kooli nimekirja või olema kuskil Eesti kooli nimekirjas, et ta võib olla ka siis selle perioodi, kui ta välismaal õpib, siis tõesti selles välismaa kooli nimekirjas ja seal teda seal niimoodi õpetatakse nagu selles koolis siis kombeks on. Sel juhul, mis oleks oluline, kui on teada, et laps tuleb tagasi Eestisse õppima, siis oleks oluline, et ta ei kaotaks sidet eesti keelega, et just näiteks kirjutamise ja lugemise mõttes, et kui ta kodus näiteks räägib eesti keelt, aga kõik see selline kirjakeel ja kõik selline akadeemilisus on mingis muus keeles, et siis võiks kodus näiteks seda sellist järjepidevust hoida, et lapsel oleks eestikeelseid raamatuid ja eestikeelseid filme ja et ta peaks mingit kirjatükke näiteks eesti keeles tegema vanaemale kirja kirjutama või midagi sellist. Aga kui laps läheb välismaale õppima, siis on ka selline võimalus, et ta vormistatakse Eesti koolist koduõppele ja et Eesti kool hoiab tal siiski silma peal, suheldakse siis Eesti kooliga, et mingid aineid, näiteks eesti keelt, ta õpibki niimoodi kaugelt koduõppe vormis ja käib siis vahepeal näitamas, tegemas mingid arvestusi siin Eestis. Aga kui laps siis naaseb välismaalt Eesti kooli, siis sõltub jälle sellest, et kui kaua on laps olnud ära, millisel tasemel on tema eesti keel, et kas on vaja rakendada kõike seda, millest me rääkisime nende laste puhul, kelle kodune keel ei ole õppekeel, või saab hakkama natuke lihtsamalt. Et see on jälle selline väga individuaalne, aga samas kõik need võimalused tegelikult on olemas ka neid lapsi samamoodi toetada, nagu neid lapsi, kes tulevad teisest keelekeskkonnast ja ei ole eestlased. Andekate puhul tegelikult võib nemad ka hariduslike erivajadustega laste alla liigitada, kui võtta seda hariduslikku erivajadust moodi laiemalt, sest ka nemad on need, kes tegelikult võib öelda, et nad ei saa hakkama selle tavaprogrammiga, sest see on nendele liiga lihtne. Ja sellepärast on kõik need reeglid, mis käivad teiste hariduslike erivajaduste kohta, kehtivad ka siin, et need lapsi tuleb võimalikult vara märgata. Märgata näiteks nende probleemse käitumise all seda, et nendel on tegelikult igav seal tunnis. Või siis mingil muul moel see avaldub, aga ma arvan, et see ei jää tegelikult õpetajatel märkamata, et laps on andekas, et kas siis mingisuguses kitsas valdkonnas või üleüldse. Ja ma arvan, et sellist diagnoosimist või näiteks seal IQ mõõtmist, see isenesest ei olegi nii oluline, kui just see, et kool ja lapsevanem ja laps koos ütlevad, et jah, nüüd on tegu sellise lapsega, kelle jaoks on õppekava liiga lihtne ja me peame siis seda last ka toetama. Ning nendele lastele näiteks saab kostata samamoodi individuaalse õppekava, kus on näidatud, mida nad teevad siis rohkem. Või mõni laps näiteks hüppab klassist üle, ehk siis näiteks õpib teises klassis ja järgmisel aastal juba neljandas klassis. Või suunatakse ta siis erinevatesse teaduskoolidesse või siis erialakoolidesse,
muusikakoolid, kunstikoolid, spordikoolid, kus ta saab siis oma andekust rakendada. Ja ka klassis loomulikult on erinevaid võimalusi, kuidas neid lapsi saab aidata selliste lihtsamate võtetega. Et kindlasti üks asi on see, et need lapsed ei ole need, kelle puhul, kui nad saavad ülesanded valmis, siis õpetaja annab nendele lisa ülesandeid, mis on umbes samasuguse raskustasemega, aga neid on lihtsalt rohkem, et las tal olla mingisugune tegevus. Et need lisa ülesanded kindlasti peavad olema siis raskemad, nende raskusastet tuleb reguleerida, et nende lastel oleks huvitav neid ülesandeid siis teha. Samamoodi võib lapsi kasutada ka teistele lastele, näiteks ütleme tunni rikastamiseks, et näiteks õpetaja on palunud nendel aines käsitletaval teemal siis näiteks referaadi teha või essee teha ja siis sellist huvitavat juttu saab rääkida kogu klassile, et mida ta siis lisaks lugenud on sellele, mis õpetaja räägib või mis õpikus on. Nii et erinevaid võimalusi on. Peamine on jälle see tõesti, et ta ei jääks märkamata, et tal ei hakkaks igav ja ta ei hakkaks mõtlema siis välja igasugu sellised huvitavad asju, mis võib-olla õpetaja jaoks ei ole nii huvitavad. Intellekti puudega õpilastele on Eesti Vabariigis välja töötatud põhikooli riiklik lihtsustatud õppekava. See on jaotatud omakorda kolmeks tasemeks, on lihtsustatud tase, toimetulekutase ja hooldustase. Ja nendel tasemetel siis õpivad õpilased vastavalt siis oma võimetele, eks siis sellele intellekti puude raskusele. Ja see, et nendel on oma õppekava, ei tähenda ainult seda, et siis nad ongi need, kellel on teistmoodi õpikud ja nad hakkavad siis nendest näiteks õppima, vaid sinna juurde tegelikult käib tõesti ka eri metoodika, erinev lähenemine, see, kuidas nad siis õppimisega toime tulevad, see, et nendel ei ole peaaegu üldse võimeid iseseisvalt tööd teha, et kõiki sellised asju, sellised eri teadmisi peab kindlasti õpetaja omama, et intellekti puudega õpilasi õpetada. Võib-olla siin kohal on oluline ka öelda, et nendes tasemetes siis kõige akadeemilisem on siis see lihtsustatud õppekava tase, kus siis õpivad kerge intellekti puudega õpilased, aga siis see toimetuleku ja hooldustase, et seal tõesti õpitakse palju selliseid sotsiaalseid oskusi ja enesekohaseid oskusi, et sellisest klassikalisest lugemisest arvutamisest on asi siis üsna kaugel. Nii et oluline on see, et kui on intellekti puudega laps, et siis kindlasti läheneda talle eri teadmistega, eri metoodiliselt. Et see ei ole laps, kelle me paneme lihtsalt tagumisse pinki tavaklassi ja anname talle tööle. Kõnepuudega õpilaste puhul on oluline see, et nad saaksid logopeedilist abi. Et see, kui lapsel on kõnepuue, see tähendab seda, et mingil põhjusel on mingisugune tema siis kommunikatsiooni valdkond siis häiritud ja see võib omakorda väga tõsiselt siis kahjustada tema õppeedukust. Et tal ei pruugigi olla näiteks õpivõimetega midagi lahti, aga kuna õppimine on väga keelepõhine tegelikult, siis seal see maha jäämus on väga kiire tulema. Aga kõnepuuded ka on diagnoositavad juba väga varajases lapseeas, nii et kui lasteaias logopeed saab nendele probleemidele jälile ja saab kohe lapsega tööle hakata, et siis võib juhtuda, et kooli ajaks need probleemid ei olegi enam nii suured ja koolis
võib-olla ongi neid juba üsna vähe märgata. Aga jällegi oleneb probleemist, et on lapsi, kellel kindlasti võib vaja minna logopeedilist tuge kogu tema õppeaja vältel. Siis liikumispuudega ja meelepuudega laste puhul, kuulmispuude ja nägemispuud, ma siis mõtlen selle all. Nende puhul ma ütleksin, et kõige olulisem on tagada nendele sobiv keskkond. Et samamoodi nagu kõnepuude puhul seal õpivõimetega iseenesest või õpivõimete madalusega ei pruugi üldse probleeme olla, aga just see, et nendel on selline erivajadus nagu nendel on, tingib selle, et nendel on vaja siis muuta seda füüsilist klassi keskkonda. Et liikumispuude puhul, et laps saaks ligi üldse koolile ja oma klassile ja sööklale ja aulale näiteks. Ja et näiteks kui on ratastooli laps, et ta saaks, et tal oleks ruumi manööverdada oma ratastooliga. Ning näiteks kui on kuulmispuue, et siis õpetaja oleks alati sellise koha peal rääkimas, kus laps saab tema nägu näha ja tema huultelt siis lugeda seda, mida ta räägib. Et ei oleks väga suurt kaja klassiruumis, näiteks paksud kardinad ja vaibad näiteks aitavad seal. Ehk siis, et jällegi keskkond. Ja nägemispuudega õpilaste puhul on siis samamoodi oluline, et oleks näiteks märgistatud nende teekond klassi, kas siis mingite eredate triipudega või lausa mingite nupukestega, mida ta saab katsuda ja minna. Ning samamoodi nendel on oma pimedate kiri, milles saab tegelikult tõlkida ju kõik õppematerjalid ja mida laps saab siis lugeda. Ja ta saab ka kirjutada selles keeles, nii et selline õppematerjalide ümber siis tõlkimine või ütleme ümber kirjutamine sellesse pimedate kirja, et näiteks selline tehniline vajadus on nende puhul juures. Et selline keskkonna muutmine. Liitpuudega õpilastega on nii, et kõik oleneb sellest, millised puuded on siis kokku saanud. Liitpuue tähendabki seda, et lapsel on siis koos kaks või enam puuet ja tulebki lähtuda tegelikult kõikidest nendest erinevatest puudeliikidest, mis tal siis on. Et siis keskkonda niimoodi kohandada ja õpetamist niimoodi kohandada, et see kõik vastaks nende laste võimetele, nii et kõik see, mis me oleme erinevatest puudeliikidest rääkinud, et need peab siis kokku panema. Liitpuude puhul on muidugi tihti see, et nende laste õpivõimed on tänu sellele liitpuudele tõesti palju madalamad kui enamikel lastel ja tihti need lapsed vajavad näiteks eri klassi, kus õppida. Et seal läheb see, ütleme, tugi juba palju tõhusamaks või selliseks tugevamaks, kui me tavaliselt koolis näeme. Psüühikahäired on väga lai valdkond, mida kõike sinna alla saab liigitada. Kui me räägime autismispektri häiretega õpilastest, siis nende puhul on jälle oluline see, et õpetaja ja kaasõpilased siis teaksid neid keskkonnatingimusi, mida see õpilane vajab ja teaksid tema eripärasid. Autismispektri häiretega lastel võib vaja minna keskmisest väiksemat klassikollektiivi, et nendel on keeruline toime tulla selles suures
klassis, kus on palju õpilasi, mis tähendab seda, et seal on ka palju muutujaid. Et autismispektri häire puhul on väga oluline tagada lapsele selline kindel, turvaline keskkond, mis ei muutu väga tihti, milles on kõik asjad kogu aeg samamoodi. Ja kui mingisugune muudatus on tulemas, siis peab sellest väga palju ette rääkima ja täpselt kirjeldama, et kuidas see kõik toimuma hakkab. Ja seda on loomulikult lihtsam teha siis, kui see keskkond on selline väikene ja rahulik, ehk siis näiteks eriklass. Teiste psüühikahäirete puhul võib-olla on oluline see, et need, kui lapsel tekib mõni psüühikahäire, siis või ütleme, laps hakkab teistmoodi käituma, kui ta tavaliselt käitub, et seda jällegi märgataks, et õpetaja koolis ei peagi panema mingit diagnoose lastele, aga õpetaja märkab, et lapsel on mingisugune probleem. Ja suunata laps siis näiteks koolipsühholoogi juurde, kus vanemaga või vanemaga nõu pidada näiteks, et võib-olla näiteks laps on juba psühholoogi jälgimise all ja saab ravi, aga lihtsalt kool sellest veel ei tea, et siis oleks ka hea, kui vanem annaks siis nõu koolile, et kuidas last toetada ja aidata tema selle häire puhul. Kui käitumisprobleem on juba muutunud käitumishäireks, et siis tõepoolest on see juba tõsine asi ja vajab tõsisemat sekkumist, et siin ei aita ainult see, et kool proovib midagi lapse heaks teha, vaid siin on koostöö peale kooli ja kodu vahelise koostöö siis ka siis näiteks meditsiini valdkonnaga. Ja vastavalt siis lapsele tõepoolest siis arstid näiteks saavad anda nõu, et kuidas selle lapsega just oleks parem käituda, missugune see keskkond peaks olema tema jaoks. Aga üldiselt ikka samamoodi, et last tuleb võtta kui seda last, mitte seda, et ta on paha, vaid et tema see käitumine, tema probleem on selline, millega ta ise toime ei tule ja milles tuleb teda aidata. Kuigi see võib õpetajate jaoks olla vahete vahel päris keeruline. Ja nende laste puhul kindlasti on ka oluline see, et nad tajuksid keskkonna turvalisust. Turvalisus tähendab ka seda, et nendel lastel oleks kindlasti teada reeglid, mis kehtivad selles tunnis, selles klassis, et see juba tegelikult loob turvalise tunde. Kindlasti on need lapsed, kes proovivad neid reegleid natukene painutada, kellel reeglid kipuvad ununema, aga siis õpetaja peaks olema kindlasti see, kes siis hoiab need reeglid meeles, tuletab need meelde ja seal juures säilitab sellise positiivse hoiaku, sest et sellist häirivat käitumist muuta tõesti annab läbi positiivse, et mitte läbi karistamise, vaid pigem see just selle, et me rõhume positiivsele, mis selles lapses on, kiidame teda kõige väiksematega asjade eest ja hoiame neid reegleid paigas. Aktiivsus ja tähelepanu häiretega õpilaste puhul on ka väga oluline see, et oleksid paigas reeglid. Nendel on vaja samamoodi sellist suurt süsteemsust oma ümber, et kuna aktiivsust tähelepanu häirega käib kaasas see, et need lapsed ei suuda ise oma ümber ja oma peas luua süsteemi ja organiseerida ennast, oma tegevust, oma õppimist, oma õppevahendeid näiteks.
siis tuleb seda nende eest algul teha ja neid õpetada seda tegema. Ja selleks on jälle hästi oluline see, et kõik käib sellise kindla korra järgi, kindla süsteemi järgi, et lapsed teavad, et kui ma teen nii, siis juhtub nii ja kui ma teen naa, siis juhtub naa. Ja et nendel on need piirid, nad teavad, mille piires nad siis võivad tegutseda ja see muudab nad selliseks rahulikumaks ja süsteemsemaks. Aga kuna nendel on ka suured keskendumisprobleemid, siis siin aitab kindlasti see, kui tükeldada tunnis tehtavad tööd siis võimalikult väikesteks tükkideks. Siis nendel lastel on keeruline pikalt keskenduda, nii et kui õpetaja ütleb tunni alguses, et täna me täidame seda töölehte siin, siis see on kõige hullem karistus, mis ühele aktiivsustähelepanu häirega lapsele võib olla. Et pigem siis näiteks see sama tööleht kavalalt teha tükkideks, anda tükkide kaupa, et meil on nüüd see on, teeme selle ära, siis meil on väikene liikumispaus või et mine käi korra õues ära või mine too õpetajate toast kriiti ja siis teeme järgmise ülesande ja sellist tükeldamist, liikumist, sellist ülesannete vaheldumist, et kõike sellist oleks aktiivsust tähelepanu häirega lapsele vaja, et suutama seda väikest tähelepanu suunata ikkagi õppetööle, mitte millelegi muule. Sõltuvushäire on nüüd tõesti üks selline tõsine probleem, mis kindlasti ulatub koolist väljaspoole. Mida saab õpetaja koolis teha, on tõesti märgata. Et kui õpetaja näeb märke sõltuvusest või sõltumise tekkimisest mingis valdkonnas, siis peaks kindlasti lapsevanemaga sellest rääkima oma kahtlustest, vaatama, mis lapsevanem on märganud, et kas on probleem või veel mitte, kas me saame kuidagi seda probleemi tekkimist ennetada. Aga kui ongi tõesti näha, et lapsel on tekkinud mingisugune sõltuvus, siis kaasata kindlasti ka koolipsühholoog, kes siis omakorda oskab nõu anda, et kuidas meditsiiniliselt siis võib olla on vajalik seda last juba edasi toetada. Ja koolil tõesti on siin ainult selline mõistev ja toetav funktsioon, et vastavalt siis psühholoogi meditsiinilise personali nõu annetele siis seda last lihtsalt toetada. Lapsed tulevad siis kooli tavaliselt siis, kui nad on 7-aastased, aga vahel juhtub tõesti nii, et kui on käsil lasteaia viimane rühm või viimane aasta, siis selgub, et see laps ei ole saanud veel nõnda nimetatud kooli küpseks. Et mis see siis võib tähendada? See võibki tähendada seda, et tema selline akadeemiline võimekus või sotsiaalsed oskused või tema tunnetusprotsessid või näiteks kõneareng ei ole sellisel tasemel, et ta saaks koolis selle programmiga hakkama, mida siis koolis õpetatakse. Või teine põhjus, miks lapsed ei pruugi jõuda siis 7-aastaselt kooli, on see, kui sellel viimasel aastal või ka eelnevatel aastatel on mingisugusest haigusest tingituna jäänud palju sellest lasteaias õpitavast vahele ja laps ei ole sellepärast jõudnud saada ettevalmistust kooliks. Ja sel juhul on jällegi kooliväline nõustamismeeskond, kes siis soovitab, annab lapsele siis soovituse jääda veel 9 aastaks lasteaeda. Ja siin kohal on hästi oluline see, et laps selleks 9 aastaks lihtsalt ei jääks sinna rühma mängima,
või tegelema rutiinselt sellega, mida ta tegelikult võib-olla on terve aasta juba teinud, vaid et see aasta oleks hästi eesmärgipärane. Et kui on teada, missugused valdkonnad on lapsel, kes maha jäänud, siis neid valdkondi tuleb kindlasti arendada ja tõesti teha kõik selleks, et nüüd sellel järgmisel kevadel oleks laps juba kooliküps. Nüüd on meil koolis siis võimalik lapsi aidata selliste uute nimetustega tasanditel. Tasandid on küll ka enne kõik juba olnud, aga nüüd endal on sellised uued vahvad nimetused. Üldtugi on tõesti see, kui laps õpib tavaklassis ja tal on tekinud näiteks ajutine õpiraskus või selline väiksem õpiraskus, mida laps saab ületada siis koostöös näiteks õpetajaga, kes kutsub ta järeleaitamisse tundidesse, teevad koos seal näiteks rohkem tööd või võtab ta enda juurde ka eripedagoog või logopeed või õppiabi õpetaja siis õppiabi tundidesse ja temaga tehakse siis sellist kerget arendustööd ja see selline lihtsam tugi juba last aitab, et ta suudab tulla jälle toime oma tavalise õppeprotsessiga. Nüüd tõhustatud ja eritugi on siis mõeldud nendele õpilastele, kellega nii lihtne ei ole, et see tavapärane abi, mida lastele ikka klassis antakse õpetajat poolt, et võt sellest üksi ei ole enam kasu. Ja ongi siis tõhustatud tugi on siis neile, kelle puhul ei ole see eri vajadus võib-olla nii tõsine, aga on vaja juba näiteks süsteemset mitmekordset õpiabi näiteks eripedagoogi juures või logopeedi juures või on vaja tal süsteemset psühholoogi või sotsiaalpedagoogi toetust või tal on vaja individuaalset õppekava ka eriklassi. Nii et see tugi on juba selline tõsisem, tõhusam. Ja eritugi siis veel kraad kangem, ehk siis tuge saavad need õpilased, kellel tõesti on juba sellised püsivad, rasked, puuded. Need lapsed enamik juhtudel saavad samal ajal ka rehabilitatsiooniteenuseid. Nad paljuski õpivad eri klassides, ka näiteks eri koolides. See on selline tõesti selline eriline tugi. Ja mis on veel oluline võib-olla nende tugede juures mainida, et tõhustatud tugi ja eritugi määratakse siis lapsele või jälle soovitatakse koolivälise nõustamismeeskonna poolt, et seda kool ise ei saa määrata lapsele. Küll aga on see üldine tugi tõesti see, mida kool saab ja ka peab rakendama selleks, et lapsi aidata. Eripedagoog aitab lapsi siis, kui lapsel on õpiraskused. Ehk siis mingisugusel põhjusel on tal õppimine keeruline. Erinevates valdkondades, erinevates ainetes eripedagoog teeb siis kindlaks, et mis võib olla see põhjus, miks lapsel on raske, kus on tema tase selles aines, mis raske on ja missuguseid meetodeid, missuguseid õppevahendeid, missugust õppekeskkonda peaks selle lapse puhul rakendama, et ta saaks õppimisega jõukohaselt toime. Ja loomulikult kõige selle
juures annab ta nõu ka õpetajale ja ka lapsevanemale, et kuidas siis last nende poolt õppimises aidata. Logopeed tegeleb siis kommunikatsiooni probleemidega. Et kui lapsel on mingisuguses kõnevaldkonnas mahajäämus või tekinud mingisugune probleem, siis logopeed on see spetsialist, kes siis probleemi kindlaks teeb. Samamoodi vaatab, et kus on see kõnetase siis sellel lapsel ja kuidas siis seda last kõige paremini aidata. Ja loomulikult ta siis ka aitab seda last ja nõustab nii vanemat kui õpetajat, et kuidas nemad saaksid last aidata. Nii et selline kitsam kommunikatsiooni valdkond on siis logopeedi hallata. Sotsiaalpedagoog, nagu ka nimi ütleb, tegeleb sotsiaalsete probleemidega. Et kui õpilasel ilmnevad koolis sotsiaalset, ütleme, mahajäämus sotsiaalsetes oskustes, siis on sotsiaalpedagoog valmis aitama. Ta ei tule näiteks toime suhtlus situatsioonides, tal tekivad käitumises probleemist, ei suuda arvestada võib-olla teistega, teiste vajadustega või tekivad näiteks probleemid kooli tulemisega, ehk siis koolikohustuse täitmisega. Et kogu see sotsiaalne valdkond on siis see, mille puhul sotsiaalpedagoog jällegi on see, kes teeb kindlaks probleemi, sekkub, aitab last ja nõustab siis jällegi neid, keda on vaja, kõiki need asjaosalisi, et kuidas nemad saaksid last toetada. Ja koolipsühholoog omakorda siis tegeleb õpilaste vaimse tervisega. Et kui on näha, et mingisugusel põhjusel on lapsel probleemid vaimse tervisega, et on näha, et võib-olla seal on psühholoogiliselt ebastabiilne või võib-olla ka seal on mingisuguseid psüühikahäiremärke. Et kõik see meeleolu ja emotsioonid ja tunded ja sealt kaudu jällegi käitumine ja miks mitte ka õppimine ei või sellest mõjutatud saada. Et kõik see on siis see valdkond, kus psühholoog jällegi teeb probleemi kindlaks ja aitab last siis oma pädevuse piires, tihti suunab ka siis tõsisemate probleemidega lapsed edasi, kas siis kliinilise psühholoogi juurde või psühiaatrite juurde ja nõustab samamoodi jälle vanemaid ja kooli, et kuidas siis ta last edasi toetab. Ma arvan, et ei saa jälle välja tuua, missugused on tähtsamad tugimeetmed, sellepärast, et lapsed on nii erinevad, erivajadused on väga erinevad ja iga lapse puhul võib olla see kõige tähtsam tugimeede hoopis teine kui mõne teise lapse puhul. Et pigem on hästi oluline see, et kui lapsel tekib probleem, et siis talle õige tugimeede siis määratakse, ta saaks sellist abi, nagu tal tõesti tarvis on. Nagu enne ka oli juttu, siis eri klassi on vaja nendele lastele, kes siis vajaksid tõhustatud või eri tuge. Ja kui niimoodi konkreetsemalt mõned näited tuua, siis tõesti need lapsed, kellele suures klassis õppimine näiteks ei ole näidustatud, sest et kogu see sigin-sagin, mis seal toimub ja kogu see informatsioon ja see muutlik keskkond häirib neid sedavõrd, et nad õppimise juurde ei jõua, et nad peavad kõige sellega kuidagi toime tulema. Ja samamoodi on eri klassides need lapsed, kellel on vaja nii spetsiifilist tuge,
mida ei saa anda tavaklassis. Tõesti näiteks raske liitpuudega laste puhul on nendele vaja luua eri tingimused, eri keskkond, kus neid siis aitavad eri pedagoogid või eri ettevalmistuse saanud siis pedagoogid, et neid lapsi ja tõesti on parem aidata selles eri klassis. Samamoodi, kui on lapsel näiteks toimetulek õppekava või hoolduskooli õppekava, siis ja kindlasti paljus ka lihtsustatud õppekava, siis need kattuvused tavakooli õppekavaga on siis mida raskemaks intellektipuue läheb, siis seda väiksemad ja võib juhtuda, et kui nad õpivad tavaklassis, siis nende võimed ei saa arendatud sellisel viisil, nagu nendele tegelikult tarvis oleks. Eks siis see tähelepanu ja eri metoodika, mida nad vajavad, on palju, palju suurem kui see, mida õpetaja siis seal tavaklassis anda saab ja siis ka need lapsed õpivad tihti eri klassides. Mitte statsionaarset õpet rakendatakse enamasti õpilaste puhul, kes on saanud juba 17-aastaseks või ka siis, kes on vanemad. Ehk siis palju on seda näiteks kutsekoolides, täiskasvanute gümnaasiumites, üldse gümnaasiumites, aga jällegi nõustamis, koolivälise nõustamismeeskonna soovitusel võib siis seda rakendada ka nende laste puhul, kes on veel koolikohustuslikud. Ja miks seda siis rakendada? Ongi see, et on lapsi või ka ütleme siis noorukeid juba, kellele ei sobi tema erivajadusest lähtuvalt õppe sellises päevases vormis või ütleme igapäevane õppe tavaklassis, nii nagu me kõik sellega harjunud oleme. Aga võib-olla tema vaimne võimekus on väga hea ja kui ta saaks õppida näiteks kas õhtuti vaiksemas keskkonnas või paar korda nädalas või mõned korrad kuus käies koolis ja ülejäänud aja siis õppida iseseisvalt kodus, et siis ta saab võib-olla väga hästi õppimisega hakkama. Nii et sel juhul see mittestatsionaarne õppe on abiks. Õppijabirühmast on siin ka mitmel juhul juttu olnud. Õppijabirühm on siis selline vahva koht, kus eesmärgiks on õpetada õpilastele siis sellist eri metoodikat kasutades neid aineid, milles neil raskusi on, aga samas ka õpioskusi, kellel need puudu on, ning õpiabitundides arendatakse ka õpilaste tunnetusprotsesse ja ka kõnet, nii nagu lastel parasjagu tarvis on. Nii et võib juhtuda, et õpiabirühmas on lapsed, kellel on ajutine õpiraskus mingisuguses aines, aga tihti on seal need lapsed, kellel on üldiselt madal õpivõimekus ja on vaja abi kõikides ainetes või mõni laps, kellel on näiteks ainult matemaatika raske, siis tema saab matemaatikas õpiabi või vastupidi on kirjutamine raske, siis logoped aitab teda logopeedilises õpiabitunnis. Nii et see on selline lisavõimalus lisaks tavatundidele, kus väiksemas keskkonnas saavad lapsed sellist individuaalset erimetoodilist abi. Individuaalne õppekava on kokkulepe kooli, ehk siis õpetajate,
siis lapsevanema ja lapse vahel. Ja individuaalset õppekava siis hakatakse koostama jällegi siis, kui lapsel on õppimine mingil põhjusel raske. Ja võt selles kokkuleppes siis lepitakse kokku, kuidas last aidatakse. Individuaalse õppekava puhul on väga oluline, et seda ei tehtaks lihtsalt paperi pärast. Et me teame, et võt kui lapsel on see probleem, siis tuleb temale koostada individuaalne õppekava. Ja siis midagi paperi peal tehakse ära. Et oluline tõesti ongi see, et see on kokkuleppe, millest kõik on teadlikud. Ja siis ma arvan, et see ka toimib paremini, sest kõik teavad, mis on nende rollid lapse aitamisel, missugune on lapse enda roll ja missugune on vanema roll. Ja kui kõik seda teavad ja kõik siis neid oma rolle rakendavad, et siis võib asjast asja ka saada. Aga loomulikult ei pea individuaalselt õppekava koostama kõikide probleemide puhul, mis lapsel koolis on. Et on ka välja toodud sellised tõsisemad probleemid, mille puhul siis kindlasti peaks individuaalselt õppekava rakendama. Näiteks, kui laps õpib tavaklassis, aga tema õppekava oluliselt erineb sellest, mida teised õpivad, siis peaks tema see õppimine olema siis lahti kirjutatud individuaalses õppekavas, et kuidas siis tema õpib ja kuidas ta siis mingisugusel hetkel saab siis teistega koos midagi teha ja mis asjad on temal eraldi ja missuguseid õppevahendeid ta kasutab ja nii edasi. Siis näiteks on individuaalne õppekava väga abiks siis, kui otsustatakse, et lapsel on näiteks vaja õppekaval läbida mingisuguse muu aja jooksul, kui seda tavaliselt tehakse. Näiteks ühte klassi õpib laps näiteks poolteist aastat või õpibki 1. septembrist kuni 31. augustini. Teised lõpetavad juba selle juuni alguses oma õppekava ära. Aga see tähendab näiteks seda, et ta ei käi igapäev koolis või käib ainult 3 tundi nädalas koolis või 3 tundi päevas koolis. Või siis näiteks need lapsed, kes on väga andekad ja suudavad läbida ühe klassi materjali võib-olla näiteks poole aastaga. Et võt sellised eri juhud, mis väga oluliselt erinevad sellest, mis klassis tavaliselt tehakse, et võt siis on hea, kui neid kirjutatakse individuaalsesse õppekavasse lahti. Kelle puhul on kohustuslik individuaalselt õppekava alati koostada, ükskõik kas nad õpivad siis tavakoolis või erikoolis, on siis lapsed, kes õpivad toimetuleku ja hoolduskooli õppekava järgi. Kuna need lapsed on oma arengult väga individuaalselt erinevatel tasemetel, ka siis, kui nad näiteks on ühes klassis, siis sellepärast on nendel kõigile individuaalsed õppekavad. Nagu enne juttu oli, siis need õppeliigid on mõeldud siis õpilastele, kes õpivad lihtsustatud õppekava järgi, toimetuleku õppekava järgi ja hooldus õppekava järgi. Ja need omakorda on siis need lapsed, kellel on intellekti puue erinevatel raskustasemetel. Ja nagu ka enne juttu oli, siis lihtsustatud õppe sarnaneb väga oluliselt tavaõppega. See on akadeemiline ja lapsed tõesti õpivad lugema, kirjutama, arvutama erinevaid aineid, kuigi ainete mahus ja selles, kui kaugele lapsed jõuavad, siis on erinevusi. Intellektipuudega õpilaste puhul on vaja eri metoodikat järgida ja teada, et nendel on vaja tegelikult kogu aeg selliste õpetaja poolset abi. Iseseisvust on neil väga vähe selles, mida nad sooritavad. Eri õppematerjalid, et kõik selline asi.
toimetulekuõppe õpilased on siis mõõduka vaimupuudega, mõõduka intellektipuudega ja nemad õpivad selliseid lihtsaid oskusid, mis aitavad neil elus toime tulla. Näiteks, kuidas ennast riidesse panna, kuidas otsustada, mida hommikul riidesse panna, mida söögiks valida, mida, kuidas näiteks kõige lihtsamat võileiba teha ja nii edasi. Eks siis selline toimetulek elus on põhiline eesmärk, mis oleks vaja saavutada. Ja hoolduskooli õppekava on siis nendele lastele, kes vajavad ise tegelikult pidevat hooldust ja nemad õpivad siis sealt võimalikult palju siis endaga ise hakkama saama sellisel tasemel, et nad õpivad siis ise sööma, mis võib omakorda olla see, et nad õpivad näiteks neelamist või nad õpivad seda, kuidas aidata seda inimest, kes neid riietab, et tal oleks võimalikult lihtne neid riietada, õpivad väljendama oma emotsioone ja oma vajadusi, sest tihti nendel puudub ka selline meie tavamõistes kõne. Nii et see siis oluliselt juba erineb sellisest akadeemilisest õppest. Individuaalset õppet rakendatakse eri toel olevatele lastele, kui nad ei tule, siis rääkimata sellest, et nad ei tule toime tavaklassis õppimisega, nad ei tule toime ka selles eriklassis õppimisega, kus juba on tegelikult mõeldud sellele, et klassikollektiiv on väiksem ja seal on võib-olla eri väljaõppe saanud spetsialist, aga nende eri vajadus on selline, et nad ei suuda ka sellises väiksemas kollektiivis õppetööle pühenduda ja neid on vaja õpetada siis tõesti individuaalselt. Ja individuaalõppe võib olla ka selline, et on mõnes aines ainult, aga tihti on ka selline, et laps ongi siis kõikide ainete jooksul, siis vajab individuaalset õpet, eks siis õpetaja ja õpilane on kahekesi ja õpivad. Individuaalõppe puhul on aga väga oluline see, et need lapsed siiski ei jääks üksinda, sest et tegelikus elus ju ei ole nii, et me oleme lihtsalt suletud keskkonnas ja meid keegi ei sega, et oluline on tegelikult nendele lastele õpetada sotsiaalseid oskusi ja tasapisi tuua nad tagasi sellesse kollektiivi, algul siis väiksemasse ja miks mitte lõpuks ka suuremasse, et nad ikkagi elus tuleksid toime ka teiste seas. Enamasti on tegu tõesti õpitulemuste vähendamisega. Ja õpitulemusi võrreldes siis riikliku õppekavaga vähendada on vaja enamasti nendel õpilastel, kellel küll vaimne võimekus on täiesti tavaline, aga mingisuguses valdkonnas nad ei tule siis tavaprogrammiga toime. Näiteks tihti on vähendatud õpitulemused lastele matemaatikas. Ja need on lapsed, kellel on näiteks spetsiifiline õpiraskus matemaatikas ja nad ei suuda seda matemaatikat õppida nii selliste sammudega, nagu teised õpilased õppivad ja nendel on vaja päris individuaalset õppekava, mis on nendele siis jõukohane ja mis ei vasta siis põhikooli programmile või sellele klassile, kus ta tegelikult õpib. Aga on ka õpilasi, kellel on rohkem aineid kui üks, mis vajab siis vähendatud õppekava. Õppetööst mingis aines vabastamist
Väga tihti ma arvan, et enam ette ei tulegi just sellepärast, et õppekavad on tehtud nii paindlikuks ja need võimalused, mis ühe aine õpetamisel on lapsed toetamiseks loodud, on tegelikult nii suured, et ei tekigi vajadust mingit ainet lapsel välistada. Küll nagu meil enne juttu oli, et näiteks kui lapsel, kellel on väga keeruline õppida eesti keeles või kooli õppekeeles ja kui tuleb see aeg, kus ta peab veel lisaks eesti keelele ja sellele A-võõrkeelele õppima veel B-võõrkeelt, siis võidakse see B-võõrkeel näiteks ära võtta ja see on siis selline viis, kuidas seda tehakse. Käitumise tugikava on jällegi üks kokkuleppe, samamoodi nagu individuaalne õppekava. Ja neid kokkuleppeid tehakse selleks, et aidata areneda lapse sotsiaalsetel oskustel. Ehk siis kui lapsel on mõni süvenenud käitumisprobleem, millest ei ole nii lihtne jagu saada, et kõrvaldame lihtsalt näiteks selle põhjuse ja siis probleem kaob ise enesest, vaid probleem on juba kinnistunud ja laps ei saa üksinda jagu, siis tehakse kokkuleppe, kuidas seda last siis hakatakse aitama selle probleemist jagu saamisel. Ja sinna on jällegi kaasatud siis nii õpetajad koolis kui ka sotsiaalpedagoog ning siis lapsevanem ja loomulikult ka laps. Ja koos siis lepitakse kokku need sammud, mida tehakse selleks, et laps saaks sellest probleemsest käitumisest üle. See on jälle väga individuaalne. Ehk siis, et võib-olla olulisem kui see, et kui palju need tunde on see, et mida nendes tundides õpetatakse. Et tõepoolest sellel lapsel, kes on võib-olla liitunud viiendast klassist eestikeelse õppekeelega kooliga, aga tema õppekeel ei ole varem olnud eestikeel, siis ei ole mõtetal liituda nende viienda klassi tundidega, eestikeele tundidega, millest ta millestki aru ei saa. Et siis, kui ta võib-olla tõesti saab need viis keeletundi nädalas, aga selliseid tunde nagu temal on vaja, siis võib-olla on see täiesti see, mis teda aitab. Nii et ma arvan, et see on väga individuaalne iga lapse puhul, et kui palju ta need keeletunde vajab. Terminid tõepoolest võivad sassi minna, sest nad on nii sarnased. Abiõpetaja tegelikult ideaalis peaks kuuluma pedagoogilise personali hulka, ehk siis tal peaksid olema pedagoogilised pädevused. Ja tema on siis tõesti selline õpetaja abiline tunnis, kes aitab ka õpilase õppimisel. Et tema ülesanne on siis vajadusel ka koos õpetajaga tund ette valmistada, kokku leppida, et missugune on siis tema roll, missuguste lastega on vaja näiteks selles tunnis siis temal individuaalsemalt tegeleda või missuguse gruppiga sellest klassist on vaja temal tegeleda ja siis ta seda õpetaja tööd teeb. Ehk siis, et selline pedagoogilise personali hulka kuuluv inimene on abiõpetaja. Õpetaja abi aga on pigem just selline tehniline töötaja, kes võib aidata valmistada näiteks õppimaterjale või seal paljundada või otsida mingeid materjale näiteks ülesse. Siis aidata pidada näiteks korda tunnis,
või noh, kui tõesti on vajalik mõnda last näiteks viia jalutama tunni ajal, kuna ta ei suuda enam seal tunnis olla, siis ta läheb temaga jalutama. Et selliseid asju, mis ei puuduta otseselt õpetamist. Et õppi või õpetaja abil ei ole siis vaja pedagoogilist pädevust. Füsioteraapiat kasutatakse siis, kui nagu nimigi ütleb, on probleeme, mingisugune füüsiline probleem on lapsel. Et näiteks kui on kehapuue, siis enamasti kehapuude puhul siis lapsed saavad ka füsioterapeuti teenust. Ehk siis füsioterapeut proovib siis võimalikult kas taastada või arendada siis lapse sellist füüsilist funktsioneerimist, et tema liikumisvõime areneks või tema, miks mitte seal käeline tegevus areneks või siis kui on tegemist mingisuguse tugiaparaadi probleemiga, et siis ta saaks püsti seistud ja et tema lihased oleks tugevad, et ta ei vajuks ära, et kõik selline, mis on kõik see, mis puudutab siis sellist kehalist võimekust, et siis seal aitab füsioterapeut. Psühhoteraapia on siis nendele inimestele, kellel on probleemid vaimse tervisega, siis erinevad psüühikahäired. Ja see on siis see, mida kindlasti määrab arst. Ja tavaliselt siis see psühhoteraapia, ükskõik missugune valdkond seal siis on, toimub siis koolist väljas pool, et võib-olla isegi kool ei pruugi teadagi, et laps siis kasutab sellist teenust. Tegevusteraapiat kasutatakse siis, kui inimene, kas on minetanud oskuse igapäevases elus hakkama saada või siis tal ei ole need oskused veel arenenud. Ehk siis kõik see, mis meil on igapäevaselt vaja, kuidas me sööme, kuidas me riidesse paneme, kuidas me läheme ühest kohast teise, kõik sellised igapäevased tegevused, mida me teeme, kui inimene nendega toime ei tule, siis tegevusterapeut aitab tal sellega toime tulla. Loovteraapia on üks psühhoteraapia valdkondadest. Et seega, kui inimene vajab psühhoteraapiat, siis tavaliselt siis vastavalt sellele probleemile, mis tal on ja ka inimesele endale ja nendele võimalustele, mis teda ümbritsevad, siis otsustatakse, et missugune psühhoteraapia valdkond siis temale kõige paremini sobib ja üks nendest võib olla ka loovteraapia. Tugiisikut on vaja nüüd nendele õpilastele, kellel võib-olla ei ole vaja abi ainult tunnis, kus võib teda ju ka abiõpetaja aidata, vaid tal võib olla ka abi vaja vahetunnis või näiteks sööklas või hoopiski kehalise kasvatuse tunni eel riietumisel, aga võib-olla tal on hoopis vaja abi kodust kooli jõudmisel või hoopiski abi pärast kooli tema aja sisustamisel. Ehk siis tugiisik on see isik, kes on kinnistatud ühe õpilase juurde, ta on tema jaoks, aitab just teda nendes valdkondades, mis tal tarvis on. Mina arvan, et tegelikult karjäärinõustamisteenust oleks mingisugusel kujul vaja tõesti kõigile õpilastele, kes lõpetavad kooli, ükskõik kas siis põhikooli või gümnaasiumi ja tahaksid siis ikkagi oma eluga midagi edasi teha ja teha seda eesmärgi päraselt, et siis
kuna praegu on võimalusi, mida edasi teha, mida õppida või missugust tööd teha väga-väga suured, siis selleks orienteerumiseks on minu meelest just karjääri nõustamine väga selline hea võimalus, sest et seal on spetsialist, kes tegelikult aitab meil orienteeruda ja võib-olla ka välja valida, et mis just meile on sobilik. Aga kui me jällegi räägime erivajadustega lastes, siis nende puhul on väga vaja ka sellist nõustamist karjääriteenuste puhul, mis lähtub just nende erivajadusest. Eks siis, et ei ole ainult see, et meil on 16-aastane põhikooli lõpetanud õpilane, vaid ja tema iseloom on näiteks selline, vaid et tal on juures ka need eripärad ja erivajadused ja see tegelikult kitsendab nii töövõimalusi kui ka edasiõppimisvõimalusi, eriti näiteks nende õpilaste puhul, kellel on lihtsustatud õppekava lõpetatud. Et siis need erialad, mida näiteks edasi õppida, ei ole kõik need erialad, mida kutsekoolides näiteks pakutakse. Et seal on tõesti vaja väga, väga sellist asjalikku nõu ja tuge nendele õpilastele, nende vanematele, et siis välja sõeluda need võimalused, mis on olemas ja mis ka tegelikult seda õpilast huvitavad. Et see on väga oluline valdkond. Raamatud on tõesti palju ja tänapäeval on internet see tore koht tegelikult, kuhu sa kirjutad sisse oma selle huvitava märksõna ja tuleb pikki nimekirju. Aga kui niimoodi kompaktsemalt vaadata, siis üks uuemaid eestikeelseid materjale, mis võib olla just õpetajatele, aga ka kindlasti lastevanematele võib kasu tuua, on Edgar Krulli pedagoogilise psühholoogia käsiraamatu uus versioon, mis 2018. aastal ilmus, et seal on uus asi, on siis erivajaduste peatükk, mille on siis kirjutanud Tartu Ülikooli eripedagoogika osakonna õppejõud, ja kus tõesti puudutatakse siis tõesti selliseid üldlevinumaid erivajadusi, ja seda, kuidas neid lapsi näiteks koolis aidata või ka lasteaias aidata. Nii et sealt saab sellise kompaktse võib-olla sissejuhatuse erivajaduste teemasse väga ilusti kätte. Aga kui nüüd erinevaid valdkondi mõelda, siis näiteks käitumisprobleemide puhul on mind väga palju aidanud ja ma arvan, et õpetajatele ja lastevanematele väga kasulik on Bill Rogersi taasleitud käitumine, mis on täiesti eesti keeles olemas. Ma ei tea enam, kas teda kauplusellettidel on, aga raamatukogudes kindlasti. Et seda ma väga soovitan, kui on vaja aidata käitumisprobleemidega lapsi. Siis andekust ja andekaid õpilasi on Eestis uurinud Viire Sepp. Et võib vaadata raamatuid ja artikleid, mida tema on kirjutanud. Jällegi eesti keeles sellised häid mõtteid ja viise, kuidas last aidata või et kuidas andekatest paremini aru saada. Siis ma soovitan minna sellisele koduleheküljele nagu www.hev.edu.ee, mis hõlmab siis erinevat infot just erivajaduste kohta. Ja seal on siis näiteks sellised rubriigid nagu õppematerjalid ja õpetajatele erinevad raamatud, mis on eesti keelde tõlgitud või kirjutatudki eesti keeles, erinevad nõuanded, et see on ka selline kasulik kodulehekülg. Siis ma väga soovitan tutvuda sellise leheküljega nagu www.peaasi.ee.
kus siis väga põhjalikult ja asjalikult käsitletakse vaimse tervisega seotud probleeme ja samamoodi hästi lihtsalt nii õpetajatele kui ka vanematele kui ka miks mitte õpilastele endile selgitatakse, et kuidas probleemid tekivad, missugused need on, mida teha, et kõik see on seal väga ilusti olemas. Siis autismi puhul ma soovitan külastada autismi ühingu kodulehte. Seal on ka just selline rubriik, kus nad annavad nõu, missugust kirjandust lugeda, kui huvitav autismi teema. Et ma ei hakkagi neid raamatuid ja autorid siin ära tooma, et seal on need väga ilusti kirjas. Ja ma arvan, et samamoodi teiste selliste erivajadusti puudutavate ühingute või nendega tegelevate ühingute kodulehti võiks sirvida, et saada informatsiooni ja sealt edasisi viiteid, mida siis edasi lugeda. Nii et võimalusi on palju.